Ok, så hallo alle, og velkommen i en annen video av Klimaleger, så jeg bare etter meg. Og nå, i dag, en som jeg har sagt i Anna, et av alle videoene mine, det er bare siden sånn at jeg driver sånn at jeg ikke vet hva jeg går, så nå har jeg bare vært å spørre igjen. Jeg sier ikke at det var for å komme vlog 4, og noen er å horve av det. Vlog 4, påske ikke leit. Alle gledelige påske, ha det gammel påskene. Og like dropp i komment hva stærð þig að fá póska ekki ykkar. Það ég bara fá með fjögur. Ég var líka búinn að gera póska ekki leit með systir minni, en hún var bara að leita því. Og ég ætla núna að sýna ykkur hvar það er. Ég er að fara upp stigandi. So basically, ég er hérna í pílu sexinni minni og sjá það ekki það. Og ég faldi það ándjóks hérna fyrir undir þetta, svo já, þetta var mjög fyndi á gaman. Þannig núna er ég bara að reyna að leita mínu páska ekki round 1 af 1. Ding ding ding. Getur það verið hann á? Nei, það er ekki að það. Tengum við skáp hana. Sjóðu þið eitthvað? Sjóðu þið eitthvað? Nei, ég held ekki svo. Nei, getur. Ég held að sé ekki hérna. Gæti það verið? Þetta er erfitt að finna. Hérna? Er það hérna? Er það? Einhverstaðar? Nei. Ég held að ég sé það ekki. Skuggi. Skuggi. Það er ekki þarna. En þarna. Þetta er þetta vídeo. Bara að tegum við það. Loksins. Og eitt er að fara. Ég er ekki annan að vinna. Hérna? Nei. Það var ekki hérna inni. Í mig um vlog 4. Það var gaman. Getur ekki við gaman. Getur það verið hérna? Sjáðu þið eitthvað? Sjáðu þið eitthvað? Nei. Ekki hérna. Það er ekki í opninum. Eins og við sjáum við. Það er ekki í opninum. Ó, býðu, getur það verið? Nei, það er ekki hérna. Fílspært. Það er að fara að koma að vídeo einhvern tímann setna og ég Það er svona langt. Ok. Já, ég skilði. Hann afi minn var eitthvað að bulla í mig. Hann var að segja að horfir enginn á vídeo þannig að langt. Svo, já, peace out. Og ég skal segja ykkur næst þegar ég er nálagt. Ok, svo. Já, þetta var bara, já, kannski virka þetta. Kannski ekki. Ég er bara að reyna að geta trimma svona vídeo og edita þau. Ég reyni ekki að gera það ef einhver getur hjálpa mér. Veitir, getur að vera hérna, veitir. Veitir, sjá það eitthvað? Nei. Já, afi minn segir að ég sé ískaldur.
No. Það er það bara þannig. Og er ég heitur? Afi. Er ég heitur? Hlaðból. Gæti að vera út af palli. Nei, það er ekki út af palli, já. Segir afi. Hittna ég. Ok, þannig. Hann sagði að ég hittna. Þannig gæti að vera. Veit að vera eitthvað hér. En býtu, ég er svona dót þarna. Ef þið sjáum það ekki, þá er svona dót þarna, hérna, já, hérna. Þannig gæti það verið í þessum skáp. Let's find out. Sjá þið eitthvað? Nei, held ekki. En allavega, þetta er bara mjög gaman. Afi, ég heitur. Núna. Ef það inn í hérni. Já, það hlýtir að vera hérna, búi. Góðan, við erum nálægt. Ó, veitu, það getur við hér. Sjóðu það. Ég er í leyni. Leyni. Það er leyni. Ok, ég er átjók sem fór að finna það hérna. Hvað er það? Nei, ég veit ekki með. Á. Er það hérna? Nei, það er einhverstak hérna inn í herbyggjum minni. Boys, getum funnið það sko. Er það undir rúminu minni? Nei. Er það hérna? Sjóðu það undir rúminu mér. Ég sé það. Á að vera það var. Ó, fyrir það. Ok, svo. Það sagði ég nokkast. Nei. Sjóðu það eitthvað? Nei. B.S. Man þarf alltaf að fá hálkollu til að fá betra lökk, svo. Ég veit hvað. Er það inn í? Er það hérna? Oh my god. Sjáðu það. Sjáðu það ekki þar. Ég sjáðu þið bara allt. Það ég sé það ekki, svo. Þið verður að hjálpa mér með þetta. Gæti það. Oh my god. Ok, ég ætla að tjekka þarna á sætinu á rúminu mínu. Sjöðu hvað ég mikið ár. Það læni svo. Ok, svo ég ná. Ó, býttu, veit ég að við hérna? Nei. Ok, ég, ef ég sagði þegar ég hittna þegar ég kæmi hingað og Grammy, good luck. Ok, afi, má ég fá bara vísbendingu? Má ég fá vísbendingu? Er það inn í herberginu mínu? Ha? Ha? Er ég alltaf að horfa? Kannski sjónvarpið, ok. Býtu, er það hérna fyrir bak? Ok, boy, það var hérna fyrir bakinu. Þið getið ekki séð það þó, en það var fyrir bak við sjónvarpið mitt.
Nee. Oh, no joke. Für den Park ist schon mal bei mir. Schon mal bei mir, was noch? Komm, Jungs, das ist schon mal bei mir. Und da war Inkasarier für den Park. Da war hier für den Park. Das noch öppe. Ja, what? Okay. Ja. Mal, das ist hier immer hin. En dan vast je pakken. Voor die altijd aan. Oh, nou. Oké, zo. Het is mijn video. Zeg dat. Zo. Awe. Zet Lelika, Lissa. Moskakje. In niet, hè, zo. Moskakje. Zo. Echt klein belang, dus klein bij de pitlo. Helemaal. Zo vind je 150 subscribers altijd super. Zo laat ik je een shout op mijn je hebt de kook gestand, je weet niet wat je moet doen. Heb je weer zijn koek? Pak je moest maar erin. Had nog. Yes, pannen. Maar ik kan het verhaal nu al. Wat is ook een andere? Ja? Oh my god. Wat heet dat? Douche. Goeie poes, papa. Oh wat. Boe. En zo met dat aan doen. Kijk hier zelf. Ik heb ons aan de deur. Zou ik ons aan de deur? Nee, binnen. Nee, zo dat ik het daar niet. Oké, dan heb ik aan de deur. Kijk maar. Als aan de deur. Ingen roos er aan zinna. Zirna. Als ons aan de deur. Shout out. Til. Hij skoðast best. Það svona mini. Þið sjáu það hérna. Svo sjáta til Ice Cold. Sjáta til Agnoxi. Sjáta til Glacebox. Big sjáta til Feitt sjáta til Ice Cold best. Feitt sjáta til Bóndan heimi. Feitt sjáta til Agnoxi. Og Ice Cold. Viktor Leó. Mikael vinn minn. Og bara allir sem ég hafa verið að supporta mig, það bara gekk að sjá þetta króla, by the way. Það svona líka hérna. Sjá þetta króla, hann líka algjör king. Kegur, hann og Jói P. eru bara besti söngur á Íslandi, sko. Og ég ætla að bara enda þetta hér með bara kemur vídeo. Það kemur viðtal við einhvern, kannski, að ég get, en ég ætla ekki að segja hvern. Svo, sigur hafa geggir gaman um póskana, hafa gaman, bara ég ætla að enda þetta, peace.